Ya udah, pasti pada lapar. Makan malam yuk. Ya. Ya. Yuk. Ya, Ayo. Aduh. Kita baru aja ngebunuh orang, Bang. Abah yang salah. Abah harus tanggung jawab. Bos! Hebat juga tuh anak. Alhamdulillah Bang Gali selamat. Hei, siapa lu sebenarnya? Bos, sebaiknya kita pergi, Bos. Diam! Urusan kita belum kelar hari ini. Gua akan datang lagi ke sini. Ayo. Hebat juga tuh anak. Betul. Abang nggak apa-apa kan? Iya, tadi kita pada kabur. Tapi kan penasaran juga, ya nggak? Iya. Mudah-mudahan aja urusannya nggak panjang. Masalahnya, Be, kalau berurusan sama Mat Benjol, urusannya kagak pernah pendek. Bos, tos. Oh, lurusin, lurusin. Pelan. Kir, lu tahan dong berat ini. Iya, ini gue juga nahan. Lurusin, lurusin. Bangun bos kita, bos jumping, bantuin. Apa sih? Ah, lah gua lu gimana? Jol, keluar lu, Jol! Mana lu? Maju lu, jangan ngumpet lu. Mat Benjol udah kabur, Bos. Segitu doang kemampuan lu, Jol. Ngapain sedang mau tidur? Bukan tidur bos, pingsan. Pingsan. Aduh, aduh Fabi. Kamu kenapa sayang? Siapa yang bikin pingsan? Mat Benjol bos. Benjol. Jol, tunggu pembayaran gue. Bos, awas, lepasin. Tahan, Bos. Jangan jumping. Bos Raymond gimana nih bos? Remon anak papi. Ibu masuk. Ayo, ayo. Sabar sayang. Nanti papa balas. Buruan buka pintunya. Dikunci, Bos. Yang tadi kunci pintu siapa? Saya, Bos. Ya buka pintunya. Tapi kuncinya udah saya kasih Jumbo. Lu. Kunci, iya, ntar dulu, kunci. Pak cepetan bapak. Oh iya, Saya kasih Ramli, Bos. Iya, Bos. Baru ingat saya. Cepetan. Sabar sayang. Nanti papa buka. Buruan buka pintunya. Kunci, iya, ntar dulu, kunci. Pak, cepetan, Bapak. Oh iya, saya kasih Ramli, Bos. Iya, Bos. Baru ingat saya. Cepetan. Abang, jangan Bang. Gimana sih Abang, mentang-mentang jago nggak boleh gitu dong Bang. Nggak boleh sombong. Iya, maaf Ti. Abang kan cuma mau niruin jurus abang yang tadi sore. Iya tahu Bang, tapi gimana kalau marinya rusak? Ya juga ya. Iya, bener kata si Uti. Kalau punya ilmu, kagak boleh sombong, kagak boleh pamer, kagak boleh dipakai sembarangan. Tuh kan Bang, Uti benar. Li, kita itu harus niru padi. Padi itu ya, semakin dia berisi, semakin nunduk. Li, kalau punya ilmu, kagak boleh dipakai sembarangan, kagak boleh dipakai buat ngerusak. Apalagi buat gagah-gagahan, kagak boleh, ye? Iya, Nya. Mbah, maafin Jali. Ya udah, pasti pada lapar. Makan malam yuk. Ya, ya. Iya, Nya. Ayo. Aduh. Ban. Ya, Bos. Tadi gue pingsan berapa jam? Waduh, nggak tahu deh, Bos. Yuk, tadi gue pingsan berapa jam? Gue juga kagak tahu, Bos. Kok lo berdua pada kagak tahu sih? Soalnya, Bos, kita berdua pada kagak pakai jam. Aduh. Cepet sembuh ya, Bos. Bos Raymond, kita mau pamit pulang dulu, mau ganti baju. Bos, kita berdua juga pulang ya, Bos. Ntar. Bos jumping, bos jumping, bos, bos jumping. Bos, Jangan tinggalin gue. Tiba-tiba dada gue sakit lagi. Sakit aja apa sakit banget, Bos? Sakit banget. Berarti Bos harus banyakin sedekah tuh. Sering-sering sembahyang sama minta maaf sama orang yang dia udah palak. Kamu kenapa sih lu sama aja main terus mati? Jangan buntu. Jangan kedengeran gue. Ngomong apa lo? Cancel, Bos. Ngomong cancel aja heboh. Air kelapa. Bos Raymond. Ayo. Mau kemana lo? Bos Raymond manggil. Ya kalau Bos Raymond manggil, buruan dong ke sana. Kelapa gua mana? Ini, Bos. Gue butuh kelapa lagi. Masih ada. Gue butuh 113 kelapa lagi. Nggak takut kembung perutnya, Bos? Bukan buat gue minum. Buat gue mandi. Kalau gue mandi pakai air kelapa, tenaga gue pulih lagi. Emang jumlahnya harus 113, Bos? Itu syarat dari dukun ya? Kalau lebih dari 113, uang gue kurang. Kok ada juga ya yang punya ilmu tenaga dalam kayak gini? selain guru gua. Hei, kalian cari tahu siapa bocah tengil anak buahnya si Jumping itu. Siap! Ngomongnya pelan-pelan. Hah? Gua ini lagi sakit. Ya bos. Ya bos. Bos, emang tuh bocah anak buahnya si Jumping, bos? Kalau bukan anak buahnya, ngapain dia bantuin si Jumping? Bos itu nggak pernah salah. Iya kan, bos? Iya benar. Sekalian, kalian jajal dan cari tahu kelemahannya. Siap, Komandan! Mundur. Ini tuh udah malam. Hah? Pasarnya udah tutup. Maksudnya besok. Siap, bos! Heh! Gua udah bilang jangan kenceng. Bos, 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 bos.